Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man tabi'ah ila yaumil qiyamah. Jemaah Allah muliakan, sambilan kami i'tikaf di masjid, kita sambung pengajian tentang kitab Usul-Fiqh fi Ilmi Tauhid yang kita di halaman tertutup 70. Halaman tertutup 70 baris yang ke-7. Halaman tertutup 70 baris yang ke-8. Bab wa yajuzu fi haqqihim alaihi salatu wassalam ma huwa minal a'radil basyariyatil lati la tuaddi li naqsin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannif wal mu'allif wa syarih rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim. Wa yajuzu fi haqqihim 'alaihimus salatu wassalam ma huwa minal a'radil basyariyatil lati la tuaddi linaqsin fi maratibihimil 'aliyah kal maradi wa nahwihi. I'lam anna rasula huwa insanun ba'athahu Allahu ta'ala lil khalqi liyubdighahum ma uhiya ilaihi wa qad yakhussu biman lahu kitabun aw syari'atun aw nusikha li ba'di ahkamis syari'ati sabiqati wa hadzal ba'thu minal jaizati 'inda ahli sunnah wa aujabatul mu'tazilah. Kita lanjutkan pembahasan tentang sifat-sifat Rasul, baik Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun sebelumnya dari pun Nabi Adam hingga Nabi Isa alaihi salam. Jadi yang kita bahas adalah sekilas tentang sifat-sifat yang wajib bagi Rasul, sekaligus sifat yang mustahil bagi Rasul. Bagi Rasul wajib sidqun sehingga mustahil kadhibun. Yang kedua, bagi Rasul wajib amanah sehingga mustahil khianat. Yang kedua, bagi Rasul wajib tabligh sehingga mustahil kitman, menyembunyikan wahyu. Dan yang keempat, bagi Rasul wajib nasifut fatanah, cerdas sehingga otomatis Rasul mustahil baladah ataupun kodok. Jino tamang lam sifat yang boleh bagi Rasul atau sifat yang boleh bagi Rasul. Artinya sifat tersebut na bak Rasul fijid hanapun jijid. Wa yajuzu fi haqqihim, dan boleh pada hak mereka Rasul alaihi wassalatu wassalam oleh barang, dianya barang itu merupakan sifat-sifat kemanusiaan. Sifat kemanusiaan allati yang tidak membawaki ia bagi kekurangan pada martabat mereka Rasul yang tinggi. Contohnya seperti sakit dan seumpama sakit. Jadi sifat yang boleh bak Rasul, bak Nabi adalah sifat-sifat kemanusiaan. Sifat yang na bak manusia yang bak Rasul boleh, kon wajib boleh, dan kon pun mustahil. Maka Rasul boleh menikah, Rasul boleh pajuk bu, Rasul boleh
dengar. Rasul boleh nak sakit, Rasul boleh nak demam dan seumpamanya. Jadi sifat-sifat yang nak bak bertanya manusia biasa, yang memang kamu lekat bak bertanya. Terus bak Rasul sifatnya adalah sifat boleh. Yang bertanya mungkin mesti benar bajuhu. Ibnya Rasul boleh bajuhu. Hati hana butuh kebunya. Rasul bajuhu na, tapi pun bajuhu bak Rasul adalah sifat boleh. Maksudnya Rasul akan tetap bertahan, han akan meninggal gara-gara hana bajuhu. Gedanya mesti dengar. Tegedi hana dengar, han lancar kehidupan. Tapi bak Rasul dengarnya boleh. Rasul gedengar pijut, hana pijut. Kalaupun hana gedengar Rasul akan tetap lagi biasa keadaan. Hanjut kemumang gara-gara hantik dengar, hanjut ke hanapah pikiran gara-gara kurang dengar, juga hanjut ke tumbuk mata gara-gara perakan bolong get dengar. Jadi disebut dengarnya boleh bagi Rasul. Menakit sakit, Rasul boleh sakit. Artinya sakit pijut, anak sakit pun jit-jit. Maka waktu pegah bak Rasulnya boleh nasibut manusia. Gedamah lek membusuki. Menyoba Rasul yang boleh adalah sifat-sifat manusia, maka bak Rasulnya hanjut nasibut Tuhan. Dek baik sampai ditanya gara-gara terlalu hormat bak Rasul, karena terlalu meninggikan Rasul tak over, tak lebih bak tak hormat, sehingga tak disebut ke Rasul sifat Tuhan. Hanya ditanya diperintahkan untuk memuliakan Rasul, tapi tidak boleh menuhankan Rasul. Maka kitanya berkeyakinan bak Rasulnya sifat-sifat kemuliaan, tapi bak Rasul hana sifat ketuhanan. Bek tapak dia tahu Nasrani sebut ke Nabi Isa, ke Nabi awaknya dengan sifat ketuhanan, sehingga dianggap Nabi Isa pun sebagai salah satu Tuhan daripada ledro Tuhan awaknya. Jadi Rasulnya meskipun orang pilihan Tuhan, meskipun orang yang disayang oleh Allah, tapi yastahilu ittisafuhum biha. Mustahil bagi Rasul untuk bersifat dengan sifat ketuhanan. Mustahil. Berarti mustahil nabinya tidak. Mustahil nabinya berkata wahdaniyah, lagi wahdaniyah Tuhan. Mustahil nabinya na ilmi, lagi ilmi Tuhan. Sifat-sifat yang nabat Tuhan hanya hantapan dengan yang nabat Rasul. Khilafan lin Nasara haitsu wasafu Isa bi sifatin ilah. Berbeda dengan kelompok Nasrani yang mensifati Nabiullah Isa dengan sifat Tuhan. Gedanya beruh lagi urang Nasrani yang karena beratat kesanjung Nabi Isa, kami tersebut ke Nabi Isa sifat ketuhanan. Makanya sesat Nasrani yang kitanya, sebab terlalu berlebihan dalam beraya Nabi Isa dalam bentuk tidak tersebut sifat Tuhan pada Nabi Isa. Nyo kaharum, nyo kahajiti. Kemudian bak Rasulullah pun yang jutnya merupakan sifat-sifat kemanusiaan yang gara-gara sifat kemanusiaannya hanjut turun pangkat urangnya. Maka lagi pajuhu jadi nyojut bagi Rasulullah. Berbeda dengan pemahaman urang jahiliyah daripada kelompok-kelompok orang Arab. Orang Arabnya baru diakuinya Nabi, baru diakuinya Rasul bersih daripada sifat kemanusiaan. Orang jahiliyah tadi. Orang jahiliyah daripada kelompok orang Arab baru keakuinya Nabi yang Rasul berbeda kemaju, berbeda jemi, berbeda mujimah, berbeda menikah ngaulinau, kemudian berbeda tengah-tengah yang baru ikut Nabi, baru ikut Rasul. Menyamankan pajuhu
menyamantang dengut, menyamantang peragun menikah, nyokot Nabi, kon Rasul, bagapan urut jahiliyah Arab. Dia hanjut tak anggap menang. Jadi nyo beda dua kubunya. Punya kelompok Nasrani terlalu peragun meninggikan Nabi sehingga disebut nabinya dengan sifat ketuhanan. Punya kelompok yang kedua jahiliyah orang Arab, nyo disebut ke Nabi sifat lagi malaikat. Bermesti lagi malaikat, bekna semaju, bekna peragun menikah dan bekna jadi. Hanjut mustahil, hana mungkin hanjut, hana boleh Nabi na semaju, na jadi, na menikah. Tanyo bek tapan badua, bek tapan lagi Nasrani yang disebut nabinya Tuhan, dan bek saban lagi kelompok jahiliyah yang tak disebut ke Nabi sifat malaikat, hanjut na semaju, hanjut na jadi, hanjut na menikah. Ibancit dituntut kita yang ahli sunnah wal jamaah mengakui dan meyakini bahawa bagi Rasul boleh bersifat dengan sifat manusia biasa, lagi temaju, jadi, dan sebagainya. Kemudian bak di dalam bak qauluhu allati la tu'addinya di dalam bak qauluhu tu'addi allati la tu'addi. Maka menyobak Rasul wajib nasibut manusia biasa tapi dengan poin sifat biasanya bet sampai jin turun pangkat urungnya. Pangkat Nabi, pangkat Rasulnya jelas pangkat yang mulia, pangkat yang tinggi. Ketika tak akui bahawa Rasulnya boleh nasibut kemanusiaan, bet sampai ruh tak tersebut sifat-sifat kek yang gara-gara sifat keknya ruh terbayang kek Nabi, ruh terwaham ruh pangkat Nabi, bet ruh tingkatannya. Maka ihtirazun minal lati tu'addi dinaqsin kalbalada wa adamil faqana. Maka terpelihara mereka Nabi daripada sifat yang membuat Nabi kurang dalam hal martabat, seperti bodoh dan tiada cerdas. Maka bahawa sungguh bodoh dan tidak cerdas merupakan sifat manusia, tetapi membawaki bagi kekurangan. Maka mustahil bahawa adalah para rasul itu orang yang bodoh, yang tiada cerdas. Bodohnya sifat asli manusia, karena manusia waktu lahir cara bodoh, kosong budaya katanya. Tapi Pak Rasul meskipun gaknya manusia, tapi ingat nabinya bashar la kal bashar, manusia tapi bukan seperti manusia biasa. Bak Nabi hajut nasibut bodoh. Fakot menyobak Nabi nasibut bodoh, maka terkesan ke rut pangkat, rut martabat. Urun bodoh, rut martabat. Kemudian wahtirazun anil barasi wal jaza. Bak Nabi lam hajut nasibut supa mensibut penyakit buduk. Gunakan dan pegah bak Nabi boleh nasibut manusia yang contoh sakit. Maka Nabi jengkit sakit, Nabi jengkit demam. Tapi penyakit yang nak setiap Nabi, nyobek penyakit yang bek penyakit yang hina, bek penyakit yang di luar lego. Yang contoh supak dengan kusta, kalau buduk itu racik kan, penyakit buduk. Yang bak Nabi hanjutna penyakit supak, bak Rasul hanjutna penyakit buduk. Maka karena penyakit supak, penyakit buduk, penyakit yang menular. Orang yang tak gapnya penyakit menular akan dijauhi oleh masyarakat. Jadi Pak Rasul hajat nasibut laganya pokok menentang dengan risalah. Tugas Nabi adalah menyampaikan dakwah kepada umat, puteruh risalah, puteruh dakwah. Maka menyebab Nabi nak penyakit supak, nak penyakit kusda, mudah dakwah belum gak, pakai belum gak, takut menular. Menyebab belum Nabi ketua dakwah. Maka kosonglah pendengar dakwah. Gak haidim do Nabi.
Maka Nabi bandung Nabi dari pun Nabi Adam dan Nabi Muhammad hanjut nak penyakit yang kek-kek laganya. Hanjut nak penyakit kusta, hanjut nak penyakit supat, hanjut. Fa inna sya'nahuma at-tanfir. Karena keadaan sya'an penyakit supat dan kusta adalah membuat manusia menjauh ataupun lari. Dan juga para nabi wajib terpelihara daripada barang yang telah dianggap oleh orang-orang Yahudi dan satu kelompok daripada jamaah mu'arrikhin. Mereka mensifati bagi Nabi dengan sifat-sifat kekurangan, seperti dakwaan Yahudi bahawa Nabi Musa bersifat mengalami penyakit hernia. Jadi orang Yahudinya gawat namanya. Orang Yahudinya cuma pakai-pakai. Terus bak Nabi berpegang nak penyakit hernia. Penyakit hernianya jemaah adalah penyakit yang membuat penderita terkesan kek. Orang Yahudi kedakwa Nabi Musa adalah penderita hernia. Padahal keadaannya kenyataannya hanam. Maka penyakit yang ada ke Nabi yang mungkin nasibut laginya. Kemudian juga kita wajib meyakini bahawa bersih Nabi Daud alaihi salam daripada sifat dengki bagi Uraya. Sekira-kira dengki ia Nabi Daud akan Uraya di atas istrinya Uraya. Danya pun wajib meyakini bahawa Nabiullah Daud alaihi salam goknya hendak iri dan dengki ke Uraya. Yang Uraya itu punaknya. Contoh dengar sejarah Nabi Daud pernah tabahura gejak-jak. Nah yang pegang Nabi Daud gedong kat tempat yang manyam sehingga dia tanpa sengaja urinong tengah mana sehingga tertarik urinongnya. Nah yang pegang Nabi Daud pernah getedot cicim, tambah cicim yang lagak sehingga getedot cicimnya. Bak tetap cicim tak ada cicim lain yang tengah mana hingga tertarik cicim lainnya. Nyok terserah untuk cerita ni. Yang penting inti sebahagian cerita Nabi Daud urinong yang tertarik. Ketika kata tertarik, gehoi pengawal doanya. Itu macam wahai pengawal yang tahu urinongnya. Berpegah ayu urinongnya adalah pengawal daripada panglima perang si Uraya. Maka timbul fikiran bak Nabi Daud. Ini surah Qad. Timbul pikiran Pak Nabi Daud yang dibacara urinongnya wujud gelung berhasil mendapatkan. Jadi mudah-mudahan pikiran Nabi Daud ingin hasad. Karena definisi hasad dengkinya adalah ingin agar kenikmatan orang lain itu hilang dan berpindah bak katanya ataupun hendak berpindah. Ini definisi hasad. Hasadnya termasuk dosa hati, dosa batin yang layu. Maka bek dibayang, bek tapatih kisah-kisah yang dalam kisahnya menggambarkan bak Nabi Daud, bak sekelas Nabi na penyakit hasadnya, dengki iri. Dah muka dengki, iaitu taharap tamani zawali nikmatil ghair. Tak cita-cita, tak mengut bergaduh nikmat God. Entah lu gaduh nikmat God yang diwa begedanya ataupun hana. Yang hana beda. Arti nama tak harap bergaduh nikmat God iaitu hasad. Contoh, God tengah sehat-sehat. Lam sihat God deng senang God. Tak mengutuk hati sakit lagi bergaduh sehat ni. Jadi ke iri, dengki, dosa besar. Dosa hati. Naurun balik hingga motor. Tinggal lahirnya berutak motornya, bermumpuk motornya, bergaduh motornya. Tahap gaduh yang makhluk itu dengan iri dengki. Apalagi itu lebih gawat lah. Lega harap gaduh yang makhluk di luar bagaknya. Nyut kena ada beda. Arti nama tak harap yang makhluk bergaduh itu dengan hasad. Boh dah harap long yang banyak buiwa kegedanyo ataupun hanai wa kegedanyo. Pokoknya arti nama tak harap gok kubek dia nikmat,
bergaduh nikmat gak iaitu dengki iri hasad. Maka munyo Nabi Daud tu bayanglah budaya gaknya yang dibacara ulinonya wujud don miliki. Maka sama dengan Pak Nabi Daud karena sifat hasad gaknya menurut nikmat dan nikmat urang hina yang dimiliki oleh uraya berpindah gaknya. Iaitu dengan penyakit hasad. Apakah mungkin Pak Nabi Daud dengannya? Apakah mungkin sekelas Nabi Daud nasibut buruk menang? Nyokna mungkin. Maka baik patih, baik percaya menyona kisah-kisah yang menyatakan bahawa timbul fikiran dalam Pak Nabi Daud untuk keutus uraya Pak medan perang dengan maksud agar meninggai uraya dia gejok rumah uraya. Nyo baik patih kisah laginya. Bukan karena secara langsung kata yang Nabi Daud nasibut dengki hasad. Manukul tunggu yang ceramah, tunggu yang kata yang kata makan. Yang kedua arti nama tunggu dengar dekat lu tunggu bak kata lain menyot dengar kisah yang gara-gara kisahnya diwaham bak Nabi nasibut yang buruk, nasibut yang kaget adalah cerita yang anak betul. Walaupun untuknya kejadian Nabi Daud berakun kena menikah melinongnya, tapi hana timbul dalam fikiran doknya berakun sifat licik dengan sengaja gegirim uraya kat medan perang dan bertujuan agar meninggai uraya itu untuk gejok rumah nyat nyampe batin. Adapun selebihnya tergantung akibat tak dengar riwayat ini kan kuat dan kalah nak kuat. Yang ini kena bak yang tahu. Baik dapat baik roh meyakin bahawa Nabi Daud memang dengan sengaja mengirim uraya bak medan perang dan bertujuan agar uraya tu kena hana selamati meninggal dan gejok rumah. Nyo yang baik hati. Bahkan karena secara langsung katakan Nabi Daud nasibut licik sengaja bijak berpak tempat perang untuk meninggal gejok rumah. Ini nasibut hasad. Jadi iri gaknya karuh geharap gaduh nyaman budaya membuat gaknya. Nyo yang bet hati itu dari Syekh Dusuki. Jadi Rasul terpelihara termasuk Nabiullah Daud alaihissalam terpelihara di bak sifat dengki terhadap Uraya pada istrinya Uraya. Menanggap gegelan kitab Tijandarari salah satu sifat yang kita yakin dalam hati kitanya yang hana bak Nabi tapi kamasyhur cerita itu tentang Nabi Daud Nabi Ayub alaihissalam. Karena dengar Nabi Daud ditimpa apa penyakit yang gara-gara penyakitnya seluruh tubuh digerogoti oleh ulat. Nyo bak taku ulat mendung, bak muka ulat, bak jaroti ulat. Naurung yang cerita terus kunat. Bak jarot mendung nak ulat, bak taku ulat yang hana dok bak lidah dengan hati. Nyo pun ka berlebihan dalam berkisah tentang penyakit Nabi Ayub. Kira-kira menyodumnya sakit Nabi Ayub. Mungkin ke dakwah hana atau lima dakwah mau dakwah bulan ke tubuh. Hana mungkin nadaganya. Bahkan sifutnya penyakit yang iplung kok. Bak Nabi hanjut dalam penyakit yang membuat orang lain menjadi menghindar dan lari. Nabi Daudnya penyakitnya adalah fakana bainal jildi wal admi. Penyakit Nabi Daud kon di luar kulit hingga luar ulat. Tapi penyakit doanya antara kulit dengan tulang. Jadi ibarat kulit penyakitnya kon di atas kulit hingga nampak ulat bak urang lain. Tengok kegeran kon kalau dia sundar bolong kan, berarti kejak-kejak ulat tum bak tubuh anak-anak. Nyoka berlebihan dalam mengisahkan tentang Nabi Ayub alaihissalam. Jadi dikata karena penyakitnya Pak Nabi Ayub alaihissalam. Karena penyakit semacamnya adalah penyakit yang membuat mengurung martabat Nabi Ayub dan turut pangkatnya. Kemudianlah
bak Nabi hanjit cit, bak Nabi hanjit cit na sifut buta. Maka Nabi pun hana yang buta, karena Nabi bertugas untuk menyampaikan dakwah. Munyo Nabi buta tersendatlah dakwah. Manduku nak mendengar Nabi Yakub buta. Nabi Yakub pun hana buta. Nabi Yakubnya cuman wa maka Nabi Yaquba bahwa hijabun alal aini min tawasulit dumu'i. Kejadian yang menabak Nabi Daud, Nabi Yakub hanya tertutup di atas mata agaknya karena mentampung ruhi mata. Menyebutnya cik gaduh kekuatan bak kornea mata, gaduh kekuatan bak mata yang buta. Nabi Daud hana gaduh kekuatannya, cuma dikatakan sering tak gemuk hana putus-putus dengan Nabi Yusuf dia kagaduh, maka tutuplah pandangan mata. Lagi orang itu perlu ijai di mata, kau hana rumah dia, tak perlu ijai di mata, hingga hancur dia ke malam. Nabi Yakub tutup menanti, tutup dengan bekasan air mata yang terbit anak biu-biu, ingat ke Nabi Yusuf. Jadi konda dalam artian gaduh kekuatan untuk melihatnya. Jadi dikata itu Nabi boleh nak penyakit, Nabi boleh sakit, tapi sakit pak Nabi hanjut sakit yang jut turut martabatnya, hanjut tukek gaknya, hanjut ke diplungkop dari gaknya, ini hanjut. Maka karena Nabi Rasul adalah para pendakwah, orang yang bertugas untuk dakwah. Menyebab gaknya nak penyakit kek, gak haitim dengar dakwah. Menyebab gaknya nak penyakit yang menular, gak haitim kuda gaknya. Maka Nabi hanjut nak penyakit semacamnya. Nya berlaku masih kau bermaksud menyalahkan yang tak dengar, cuma dia lebih selamat lagi itu ni no. Yang tu dekat lu pegang no. Punya masalah Nabi Ayub hana sakit mula ulat dan Nabi Yakub hana buta dalam kitab Hijat Ad-Darari boleh. Masalah Nabi Musa hana kenong hernia dan goknya hana hana dengki ke uraya dalam kitab Usuqi boleh. Jadi kau tak lu pegang. Lu pegang, tapi kau nak ada lu pun nak gerok. Tersampaikan yang membaca lah dan kitabnya. Lu pegang tersampaikannya. Maka kesimpulannya, annal Yahuda faradu hatta istanqasul anbiya'a. Kesimpulannya bahawa sungguh kelompok Yahudi mereka sangat melampaui batas sehingga mengurangi pangkat-pangkat nabi mereka dan mensifati nabi mereka dengan perkara-perkara yang Jadi contoh bagaimana orang Yahudi, orang Israel berkusiput Nabi Musa dengan sakit hernia, Nabi Daud dengan siput dengki, Nabi Ayub dengan penyakit yang anak bulat-bulat bak keluar tubuh, dan Nabi Yakub dengan buta. Dan sementara kelompok Nasrani mereka berlebihan dalam mengagungkan Nabi mereka sehingga mensifati oleh mereka akan Nabi Isa dengan sifat-sifat ketuhanan. Nya berbanding terbalik dua kelompok ini. Kelompok Nasrani terlalu berlebihan dalam mengagungkan sehingga menuhankan Nabi. Kelompok Yahudi awak Israel yang terlalu gemuremeh pangkat Nabi, gemurun pangkat Nabi sehingga gemur isbat ke Nabi sifat-sifat yang hana layak bahagiannya. Ditanya umat Muhammad bak pertengahan baik tak sebut ke Nabi sifat yang kek yang jemput martabat, juga baik terlalu mengagungkan Nabi sehingga menuhankan Nabi. Baik menuhankan. Nabi adalah manusia, Nabi hamba Allah. Tanya diperintahkan cinta ke Nabi, hormat ke Nabi, sayang ke Nabi,
Sada sanjung Nabi, tak pujo Nabi, tak ibet ketuhan Nabi. Kemudian pakipan yang gegun dengan Nabi ataupun Rasulnya, yang pun tak bahasa ada definisi Rasul. Itu yang gegun dengan Rasul. I'lam anna Rasulah, ketahui olehmu akan bahawa sungguh Rasul adalah insan, seorang manusia, yang pun tanya beryakin dan bertahu bahawa yang gegun dengan Rasulnya adalah manusia. Maka Rasulnya kon jin, Rasulnya kon malaikat. Munyo natro malaikat bagi tanya yang pegah dro Rasul yang kon Rasul lah. Dan kon si malaikat pasti jin ya. Karena malaikat hana mungkin yang ubat-ubat yang hana-hana. Jadi hana mungkin Rasul malaikat, pasti Rasulnya insan manusia. Kemudian Rasulnya pun hanya mungkin jin. Hana surah Rasul golongan daripada jin. Karena setiap Nabi dikirim ke manusia dan jin. Rasulullah diutus untuk dakwah ke manusia dan ke jin. Maka dari kelompok jin hana mesti benar Nabi lain lah. Nabi Muhammad adalah Rasul bagi manusia dan jin. Maka hana ni Rasul lain di kelompok jin. Falaysa minhuma rasulun yablughul ahkama dan khalqi. Maka tidak adalah Rasul daripada golongan malaikat dan jin. Tapi lupa nampak dalam Al-Quran bahawa malaikatnya gugur oleh Allah sebagai seorang Rasul. Wa amma qawluhu ta'ala Allahu yastafa minal malaikati rusulan. Allahu yastafa minal malaikati rusulan. Allah memilih daripada para malaikat akan beberapa Rasul. Nah rukun Al-Quran. Dalam Al-Quran nampak Allah gugah bahawa malaikat merupakan Rasul. Yang makna Rasul ini falaisa min hadhil qubai. Maka ini bukanlah Rasul yang sedang kita bahas. Rasul yang tengah kita bahas adalah Rasul beristilah. Adapun yang berkenaan Al-Quran, malaikatnya Rasul secara bahasa. Karena secara bahasa makna Rasul adalah utusan. Jadi malaikat Jibril Rasul, Rasul utusan Allah. Allah berkirim malaikat Jibril ke Nabi Muhammad sama dengan malaikatnya adalah Rasul utusan. Bahkan tanya untuk Pak Kecil berkirim kira masyarakat bijak di kampung Kedih Tumpuk. Dan berijak itu dengan Rasul utusan, tapi Rasul secara bahasa. Yang Rasul logat Rasul secara bahasa. Adapun menyoba istilah syarak, Rasulnya mesti manusia. Lanjut malaikat, lanjut jin. Kemudian Rasulullah itu mesti agam, insan mesti agam. Maka lanjut Rasul inam. Munyona urang yang pegah dro Nabi tapi inam yang jelas kot Rasul. Karena dalam sejarah hana urang inam jadi ke Rasul, jadi ke Nabi. Bahkan urang inam yang paling mulia sedunia akhirat juga kon Nabi kon Rasul. Seru urang inam paling mulia sedunia akhirat adalah Siti Maryam. Tapi kon Nabi je, kon Rasul je, mudung urang inam paling mulia sedunia akhiratnya kon Nabi kon Rasul, maka yang penting-penting barunya lebih-lebih kon Rasul kon Nabi lah. Maka kon dibangun si JO nak ke dia. Seperti yang jaman-jaman kana yang aidon lah kana. Nah, yang pegah tu Nabi jelas kon Nabi. Nabi hanya mungkin inam, Rasul hanya mungkin inam, beragam. Jadi mudung urang inam paling mulia dunia akhirat Siti Maryam nyo kon si Rasul. Siti Takut masyaallah kon si Nabi kon Rasul. Siti Asiyah rumah Fir'aun kon si Rasul kon Nabi. Siti Fatimah juga kon Nabi kon Rasul. Apalagi yang diberbalut urangnya kon si Rasul. Jadi
Ingat ni bang, yakin bahawa Nabi Rasul dah mungkin orang inang, mesti orang agam. Kemudian Rasulnya adalah sidro insan, sidro manusia yang dibangkit oleh Allah Ta'ala untuk makhluk, yang disampai oleh Rasulnya akan makhluk barang-barang yang diwahyu oleh Allah Ta'ala. Jadi Rasul adalah sidro manusia yang dilantik oleh Allah, yang dibangkit oleh Allah untuk menyampaikan wahyu kepada seluruh umat manusia. Cuman beda je, punya Rasul zamannya Allah kirim ke kelompok tertentu. Tapi Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah ke seluruh makhluk tanpa pengecualian. Buh di Arab, buh di Yaman, buh di Israel, Palestina, buh di Eropah, buh di Amerika, buh di Aceh, tetap Nabi Muhammad diutus untuk seluruh alam, ke bandung manusia, kon bagi kelompok yang tertentu. Kemudian buku hukum ba'akai Allah melantik Rasul. Baris yang ke-6 halaman 75. Wa hadzal ba'tsu minal jaizati 'inda ahli sunnah. Dan ini bangkit adalah sebahagian daripada hal-hal yang boleh bagi Allah berdasarkan pendapat ahli sunnah wal jamaah. Bedanya kelompok ahli sunnah wal jamaah wajib berkeyakinan bahawa Allah hanya wajib jejak nanti Nabi. Allah hanya wajib jejak kirim Nabi. Allah kirim Nabi, Allah utus Nabi, Allah nanti Nabi, yang perkara yang boleh, bukan perkara yang wajib bagi Allah. Jadi boleh ba'akai Allah hanya dilantik Nabi, Allah hanya diutus Nabi dan Rasul. Berbeda dengan kelompok Mu'tazilah. Wa aujabatul Mu'tazilah, dan mewajibkan akan bangkit oleh kelompok Mu'tazilah. Sementara pemahaman Mu'tazilah menyatakan Allahnya mesti dibangkit Nabi dan Rasul. Bahkan karena hanya dibangkit Nabi dan Rasul, tentu umat hanya berempat hukum. Umat hanya berdoa cara ibadah. Sementara Allah mesti berbuat baik ke manusia. Maka juga oleh Mu'tazilah, Allah mesti bangkit Nabi dengan Rasul. Sahabat yang juga oleh Mu'tazilah, Allah wajib, Allah mesti bertamang dalam syurga orang yang kalung beramal soleh, dan Allah mesti bertamang dalam neraka orang yang bermaksiat. Yang kelompok Mu'tazilah. Jadi ini aku yang menyeleweng Mu'tazilah, yang pun gugur lewatnya bahawa Allahnya wajib ke pertama syurga orang beramal soleh, wajib pertama dalam neraka orang yang maksiat, serta wajib dikirim Nabi dan Rasul. Serta itu Mu'tazilah yang hanya diikut dalam orang yang melakukan dosa besar keluar daripada Islam. Pemahaman Mu'tazilah menyana orang kubur dosa rayu, ibohkah, ibudina, syirik, sihirnya langsung bibit daripada Islam. Tapi hanya je ke kafir je. Maka awaknya agak beda baca. Orang yang kubur dosa besar je Muslim, tapi mengerjakan dosa besar, maka ke Mu'tazilah orang yang dasar di Islam tapi telah mengerjakan dosa besar yang keluar dari Islam, tapi hanya ke kafir di masjid bak tengah-tengah. Berarti Islam ikut, kafir ikut. Sementara ditanya ahli sunnah wal jamaah meyakini bahawa pelaku dosa besar tetap Muslim, tapi Muslim yang asin, Muslim yang bermaksiat. Nauru ipoh tetap banyak Islam. Nauru muzina tetap banyak Islam. Kecuali wajib mudinanya dianggap dinanya adil, yang hak hanya manusia untuk berhayu-hayu tadi. Yang baru kafir ni bukan gara-gara muzina, tapi gara-gara dianggap zina yang kadalah haram sebagai hal yang boleh.
inan kafir ni. Atau naun pohga wati pohga dinit lah hati diyakin pohga maju. Hadir pohga. Yang kafir murtad. Jid ke murtad ni kon gara-gara pohga, tapi gara-gara dianggap pohganya sebagai barang yang hadir, padahal ijma' ulama pohga hukum ni harum menyahana alasan tertentu yang berlaku syarak. Nah, dikata kesimpulannya, katanya wajib meyakini bahawa pelaku dosa besar daripada golongan orang Muslim tetap Muslim, tapi Muslim yang maksiat. Hana terbit di bawah kelompok orang Islam dan meninggal maka wajib takut semayang, wajib berkafan, wajib bermana, wajib takut kubur. Jadi golongan diturun kafir. Beda kelompok Mu'tazilah yang beranggapan pelaku dosa besar langsung terbit daripada Islam. Mungkin sementara ini ada. Ini ada yang sana. Atau bahkan mencukup, akan mencukup tidak ada yang berkata-kata. Kemudianlah salah satu sifat yang nak bagi manusia yang guna sopan ketika tanya dengut kadang-kadang melumpur. Wadi melumpuhnya naikkan mimpi basah sehingga basahlah apa yang basahlah yang. Jinu apakah Nabi jud mimpi basahna? Wa amma khurujul mani minim tidakil awiyah fajaizun alaihim. Keluar mani karena telah penuh kantong mani maka boleh pada hak mereka rasul. Dengan sebalik bermimpi, munyo melumpur hingga itu binti mani nyo hancur barasul, mustahil barasul. Pakan itu fala yajuzu alaihim li'annahu min tala'ubi syaitan, karena bermimpi yang menyebabkan keluar mani termasuk daripada permainan syaitan. Sementara Rasul li'annahu la sabila lahu alaihim, sementara syaitan tidak pernah mempunyai peluang untuk memanipulasi fikiran dan hati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bak Nabi anjut melumpur tiba-tiba ke bibit imaninya hancur. Yang permainan syaitan. Pak manusia tanya nak kejadian benar, bak Nabi hana hal semacamnya. Kemudian bak Nabi pun juga hancur nasibut dua. Munyo bak sibut duanya hana itika syariat, hana bibit hukum. Tapi menyebab sibut dua Nabi bibit hukum, hanya baru contoh yang kali ikut Nabi temayang luhu ataupun asar 2 rakaat langsung bersalin karena dua. Maka ada sahabat ingat na hukum ni, na hikmah ni untuk penyata bak umat pakiban cara temayang menyeruh ketalung dalam sempurna. Maka hukum ni langsung mudah bagak-bagak sambung dengan rakaat yang berlebih. Atau Nabi nak pernah dengar ketika dalam sabab kurang hingga ketiga temayang subuh yang pun nak hikmah ni lahir syariat bahawa menyatanya tengok pelakon dengut lam dengut yang telah jaga hingga kada pada temayang nyagiyu Allah. Jadi bak Nabi jud na dua asalkan duanya naik bibit hukum, naik bibit syariat. Adapun dua-dua yang ada faedah, dua yang jud kurang yang hajud na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menajid pada nabi-nabi yang lain, hajud na dua semacamnya. Kemudian bak Nabi lam hajud na lale mata hati. Maka punya Nabi dengutnya yang dengut hanya kebit mata mereka. Wajib Nabi yang dengut. Kenapa? Bak Nabi boleh nasibut dengut, tapi dengut bak Nabi ia adalah dengut wahir. Batin haram mungkin dengut. Nabi memang boleh dengut, tapi dengut yang boleh bak Nabi dengut wahir, kon dengut batin. Dengut wahir tu kebit mata.
tubuh, tepih mata yang tengok zahir. Tapi batin Nabi, hati Nabi yang anak dengar. Pokok kerana sya'an urang dengar, yang dua yang debu-debu dua. Termasuk dua ke Allah. Maka bila Nabi dengar dengan mata hati dengar, maka Nabi lam dengarnya dua ke Allah. Mungkin nahannya bak Nabi alaihi salatu wasallam. Kemudian bak Nabi hanjit nasib pun bingung nak anak pun fikir. Tiba-tiba tak kosong fikiran. Gara-gara stres tak kosong fikiran. Hanya terarah fikiran. Hanya pun hanya bak Nabi. Karena bingung tanpa terarah fikiran, yang juga sipun yang urut. Kembali ke muspun bak Nabi hanya hal yang urut. Selanjutnya, salah satu hal yang wajib kita yakin bak Nabi-nya na mukjizat. Dan wajib yakin bahawa Nabi-nya lagi mukjizat pada Allah. Di mana mukjizatnya merupakan pemberian Allah untuk meyakinkan manusia bahawa Dia adalah Nabi. Maka baru sahkan yang mukjizat menyo urang yang memiliki kelebihan yang luar biasanya, urang yang kemampuan di luar manusia normal, Godnya berdakwa terus sebagai Nabi dan Rasul. Maka ini itu beda dengan para ulama. Nanti para ulama najid merupakan kelebihan yang luar biasa. Najid merupakan hal-hal yang di luar adat. Cuman menyebab ulama anak gekun dengan nama mukjizat, gekun dengan nama karamah. Jadi menyebab Nabi gekun dengan mukjizat, bak Nabi bak Rasul gekun dengan mukjizat, sementara menyebab para ulama yang gekun dengan mukjizat. Kucing gekun dengan karamah. Ataupun dalam sebuah macam tu perbuatan yang di luar adat yang berkenaan dengan irhas. Irhasnya adalah kejadian yang luar biasa, kejadian di luar adat yang terjadi bak Nabi, tapi tegah-legahnya gelantik kebangkit ke Nabi. Sebagai contoh, Nabi Muhammad geblah dada tanpa operasi, itu dengan irhas. Kon mukjizat, bukan karena Gaunya golong berdakwa terus sebagai Nabi, golong berbagi salah. Maka kejadian belah dada tanpa operasi nyokon mukjizat kecil irhas. Atau ketika Nabi gejak, tiba-tiba itu payung le awan, nyokut kon mukjizat kecil irhas. Karena kejadian di luar adat yang nampak Nabi tapi segolong gelantik ke Nabi. Dan waktu yang beta terdengar tak ke kejadian yang luar biasa yang nampak urang fasik, urang hana sembahyang, urang hana puasa, urang hana berkeun hana takwa ke Allah, tiba-tiba ada hal yang luar biasa iaitu dengan sihir. Sihir artinya hukum menyebutkan disulap tiba menyesulapnya menggunakan trik yang mungkin kesenian. Cik mang hana ubah, kon ubah isunya ku cicim. Kaya lam lapaje mungkin isuna cicimna. Man cara bak prakeun lincah jaro sehingga wati gebrakeun wati geprobit isu untuk jadi cicim. Tegedi yang hasil kelincahan jaro, cik mang kreatif terus, nya mang bukunya kesenian kira. Nah trik cik. Tapi menyamang anak trik cik kebit-kebit ku ubahnya nya brakeun ku cicim. Ini jelas sihir. Mungkin keramat. Tak kata dia punya keramat mungkin yang menontonkan. Lagi ini hana ulama sengaja yang dalam korame yusetik ibukot ya pokok ya perlu keramat yang hana. Jadi punya sulapnya langsung ubah barang-barang lagi menjerat bantuan jin. Maka agak aneh bedanya manusia. Ibarat aneh menyona urung meen sulap. Tapi meen sulapnya natri. Jadi naik naur bongkar pegang penipuan. Padahal nyo ke yang kebit-kebit seni. Yang kajian seninya. Karena kelincahan lincah jaro bagi ubah-ubah untuk hiburan. Untuk matra hukum lain. Tapi memang tanpa trik, cik ubah untuk lagi isu cik
ubah ke rumah tanpa trik, memang ubah itu adalah bantuan syaitan, jin, yang termasuk dalam bagian sihir. Na'udzubillah min dzalik. Yang ke nampak pada macam hal-hal di luar adat yang pun naik ke dengan mukjizat yang merupakan bak rasul. Yang kedua naik ke dengan karamah merupakan para aulia dan wali-wali Allah, para ulama. Yang kedua itu dengan irhas, iaitu kelebihan luar biasa di luar adat yang nampak Nabi tapi segala berbangkit ke Nabi. Yang kedua naik ke dengan sihir, yang bak urang fasik, urang maksiat, urang kafir, nahal di luar adat. Mungkin alhamdulillah tempat-tempat dalam penjelasan yang belum tepat, yang salah kita mohon dan perbaiki.